Hahipasan liat nang hamoraon di sude pinompar ni namboru nami on. Baen damang ma di hami gondang liat-liat i. Pasahat roha nami tu hamuna di bagasan partingkian on, di na ro hamu mandapothon hami, pasahathon hata ni Tuhanta, hata pasuan tu hami bona ni hasuhuton. Alani amang inang, holan hata mauliate do sipasahaton nami tu hamuna di bagasan tingki on. Nang di bagasan tingki on pasahaton nami ma gokhon na gok tu hamuna, atik tung na tarlambat hami, pasahathon gokhon nami tu hamuna, amang inang, tu bagasmuna be, dison ma hami manggohi gokhon nami dohot joujou nami tu hamuna, dongan sahuta paradatan horja dolok nang sarikat nangkaning. Laos mangido do hami tu hamuna amang inang, asa tiroi hamu hami di ulaon ari marsogot, rap renta ma hita disi laho mangulahon adat na hombar tu paradatanta di Pohat Tonga on. Alani amang inang, ro do hami naeng mandapothon hamu, laho manomba-nomba hamu. Molo tung pe holan tangan nami dalan marsomba amang inang, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Didok na tua-tua, ndang sundat pudung ianggo so jadi palia, ndang sundat uhum sibahenon na so sadia. Alani amang, ro ma hami laho mandapothon hamu. Di hamuna pande nami. Gabe amang, gabe. Naeng ro ma hami mandapothon dongan saulaon nami, dongan sahuta nami, dongan paradatan horja dolok. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Disomba hamu hami, laos ihut ma dohot tangannami dibahen hamu marbungabunga. Mangido hami tu Amanta na martua Debata, di singkat ni na pinasahatmuna, asa dilehon Debata tu hamu ganti ni marlompit ganda, di sinur na pinahanmuna, gabe na niulamuna. Ima tutu. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa bagot ma na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Asa on pe tutu, di naung hupasahat hami hata na uli di parhundul ni namborunami, manjangkon ma partondionmuna, dipasahat Tuhanta ma i sudena angka na hinirem rohamu tu angka ariari na mangihut on. Asa dohononnami songon na nidok ni natuatua, asa sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga be tutu hupasahat hami, huulahon hami tortornami di apala tingki on, sahat ma gomgomna panggabean, las ihut ma dohot parhorasan. Ima tutu. On pe pandenami, anak sitornami ma tortornami, asa nitaho ma inna mual tio nibaen tu panguhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan i. Sian Hombar Balok bius paradatan tolu. Na mewakili ma on, molo pe ndang dison angka ama, ba uli ma rohamu mamereng hami. Ale dongan ina, gabe holan ina hami na godang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi di hamu keluarga besar Ompu Hokris. Nunga marliatliat be nangkining pasahathon hata dohot angka tortor, laho pasahathon kakak on, asa sahat imana tu inganan na pinarade ni Tuhanta. Anggiat ma tu marsogot dilehon Tuhan ma ari na denggan, dilehon do hamu sada ni roha, asa tiur tapasahat angka on tu inganan na parpudi, dipasupasu Tuhan ma saluhutna keluarga on, dipadao angka parmaraan, jala angka raja ni hinontangmuna dohot hulahula, tongtong diramoti Tuhan laho mandapothon ulaon i tu marsogot. Molo pe songon i hata sian hami na mewakili pariban aleale dohot sian paradatan bius tolu. I ma hata sian hami, hupasahat hami tu amang laos mangido gondang. Jadi nga mauliate ma, molo di hata i nga sisada hata hami. Gabe. Jadi nuaeng hubereng hami, ala nunga dipatupa hamu songon dalanta mangido tangiang tu Tuhanta marhite musik. Jadi boha amang, asa uju hu. Olo amang, olo amang. Amang pandenami. Tabi. Asa songon na hondang sian hami natuatua on. Baen ma di hami Sianjur Mulamula, Sianjur Mulamula, baen di hami gondang mulamula, padomu damang ma tu gondang sopeng. Hamu pangidoannami. Asa tung liat panggabean, liat parhorasan di sude pomparan ni hasuhuton on, nang di hami hombar paradatan, baen di hami gondang mangaliati. Baen damang. Amang inang, di joujou nami nunga ro hamu mangadopi gokhon joujou nami, i ma di na pasahathon hata na uli hata na denggan hamuna amanami inanami tu bona ni hasuhuton. Di angka hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, anggiat ma i disahaphon Debata tu saluhutna pomparan ni dainang naung sarmuta on. Alani i naeng ro ma hami naeng manomba-nomba hamu amanami dohot inanami di bagasan tingki on. Molo pe holan tangan marsomba laho mandapothon hamu amanami dohot inanami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna, didok na tua-tua, ndang sundat pudung ianggo so jadi palia, ndang sundat uhum sibahenon na so sadia. Alani i di hamuna parmusiknami. Gabe, Bang, gabe. Saotik nai tahe, bah, santabi jo di amang parmusik. Mangido maaf hami tu hamuna amanami inanami. Atik tung ndang sahat gokhonnami marsada-sada, ndang boi hudapothon hami hamu tu bagasmuna be. Dison ma gokhon na gok hupasahat hami tu hamuna amanami dohot inanami. Parmusiknami, baen damang ma. Dalan marsomba tu hamuna di bagasan tingki on. Didok na tua-tua, tintin na tinopa ma golang-golang parahutna. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti hami, amang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu pomparan ni na tua-tua on, i ma Ompu Horis boru on. Tarida do i songon na nidok ni na tua-tua, saroha sapingkiran hamu, hubereng hami dos rohamuna. Asa songon na nidok ni na tua-tua, asa tampulan ni Sibaganding ma nian di atasna pangiringan, horas ma hamu na marhahamaranggi. Tung jagar rohamu, hubereng hami masiparingiring. Ima tutu. Nang pangidoan nami pe, sian mangihuthon gora-goramuna nangkaning, tongtong do hami sisada tangiang. I ma di na pasidung ari-ari na tu ari marsogot. Tuhanta ma na mandongani hita, hipas hamu, hipas hami hombar paradaton saluhutna na niontangmuna. Didok na tua-tua, asa ganjang ma inna tiang ni ruma, ganjang tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni na tua-tua on, pola 86 taon. Sude pomparanna, angka sundut na umposo, sai tu ganjang ma umurna. Ima tutu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean, nunga huandasi hami na tua-tua on di partuan on. Nang pangidoan nami pe di hita na martutur, Sahat ma horas jala gabe. Emma tutu. Songon i ma amang pande nami. Gabe amang. Asa tinahu ma inna mual tio, binahen tu panahatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio i. Padomu dang ma tu gondang hasahatan. Jadi mauliate ma, nga dison hami nuaeng sian horong ni huria. Huria ni HKBP, huria ni hasuhuton dison, dohot huria ni tetangga. Di na patupa ulaon hita di parsaur matua ni inanta na holing on. Nga dison hami. Jadi hami satongkin ni huria. Toho do tutu di hamuna, di na marlas rohamuna, di na maihuthon tangiang nami tu Debata, anggiat ma dilehon Debata angka apul-apul na sumurung i di hamuna. Anggiat di pudian ni inanta na holing on, dilehon hasas ni roha, dilehon hahipason, jala marbenget ni roha hamu, asa benget rohamuna, atik pe laho na dison. Gabe di pangkirimonmuna ro ma tong hasas ni roha marhite hahipason i. Ima tutu. Jala di na sangkap ni rohamuna, dipatupa Debata ma i di pangkirimonta. I do sirimonta sian Debata. Dipasupasu Debata ma hamu saluhutna di pomparanna. Dilehon hahipason, dilehon hagajarnan ni umur, dipatupa angka na denggan di ngolumuna, ditumpak angka sude angka siulaonmuna. Nang angka pomparanmuna pe. Di pomparan ni inanta na holing on. I ma sidohonon nami tu hamuna. Jadi dung i songon hami nuaeng, naeng mangondasi inanta na holing on. Songon dia pe nuaeng pangondasion nami, las ma rohamuna disi. Ditumpak Debata ma angka ulaonta di borngin on. Alani i ma, di hamuna parmusik nami. Gabe amang, gabe. Marmula do na denggan, marmula angka na uli. Ba, baen ma gondang mula-mula i, padomu ma tu gondang somba-somba. Mauliate ma amang pande nami. Nga ibaen hamu gondang mula-mula i. Asa liat parhorasan, liat panggabean di hasuhuton dison. Baen hamu ma gondang liat-liat i. Dipasahat roha nami tu hamuna damang dainang na ro sian hurianta HKBP Pohan Tonga, songon huria na marhasuhuton. Rap udur do seksi, parhalado dohot panitia pembangunan, mangihut ma muse tusi humauliatehon hami di haroro ni huria tetangga GPKB, GPP, GPD dohot GPI. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna amanami inanami na mangalehon hata na uli hata na denggan tu hami bona ni hasuhuton. Anggiat ma hata ni Tuhanta naung pinasahatmuna disahaphon ma i tu hami bona ni hasuhuton, tarlumobi ma tu saluhutna gomparan ni dainang naung saurmatua on. Alani i amang inang, di bagasan tingki on mangido maaf hami tu hamuna atik tung ndang sahat dope gokhon nami tu hamuna ganup marsadasada di bagasan tingki on. On ma gokhon na gok tu hamuna amanami inanami, huria na marsuhuton, seksi parhalado dohot huria tetangga, i ma di ari marsogot di partuat ni dainang na tahaholongi, na huhaholongi hami on. Alani i amang inang, naeng ro ma hami marsomba tu jolomuna. Didok natuatua, ndang sundat pudung ianggo so jadi palia, ndang sundat uhum sibahenon na so sadia. Molo tung holan tangannami pe marsomba tu adopanmuna amang inang, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Nuaeng pe di hamuna amang parmusiknami, naeng ro ma hami mandapothon na huhaholongi ma hami di bagasan tingki on, baen damang ma na hombar tusi. Songon i ma sian hami, sian huria dohot huria tetangga. Mansai las rohanami di panjangkonmuna, nunga hujalo hami di somba ni uhummuna tu hami. Dipasahat hamu pasihot na tongginami, marbunga-bunga tangannami. Di tangannami tu Debata, anggiat ma disingkat ni dipasahat Debata tu hamuna, di suru na pinahan gabe na ula, di sude angka na niula tanganmuna, dipasahat Debata ma antong patupaon angka denggan di ngolumuna. I ma tutu. Alani i ma, singkoponnami ma songon na tua-tua na pasahatmuna i. Dohononnami songon na tua-tua, bagot na marhalto ma di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu angka na mangalean. I ma tutu. Sahat di solu sahat tu bontean, nunga sahat denggan ulaonta di bagasan tingki on, sian hami, sian huria dohot huria tetangga, di na manortor hami tu hamuna hasuhuton, sude angka pomparanna, sahat hamu horas jala gabean. I ma tutu. Di hamu parmusiknami, anang simpulonnami ma ulaonnami di tingki on, bahen hamu ma hasahatan dohot situsi. Bahen hamu ma. na saur matua. Parjolo sahali tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon di hita hahipason, boi hita tutu marpungu di tingki on, i ma di na marsiala di partua na matua inang na tahaholongi on. Sian gokhon dohot joujoumuna ro hami dison, amang inang, i ma sian PKK, lansia, kader posyandu, termasuk BPD, dohot perangkat desa nang kepala desa. Tung songon on pe di hamuna amang inang haroronami, marboha baenon ma hamuna, sai tong ma angka alasan na denggan, angka alasan angka na boi dope mungkin marsogot ro nasida. Jadi sian hami PKK, tongtong do dohot do hami turut berdukacita sedalam-dalamnya. Anggiat ma di partuaon ni inang na tahaholongi on, tu pudianna, tongtong ma ditambai Tuhan di hamuna hahipason parjolo, ganjang ni umur, songon i nang angka silas ni roha. Tongtong ma didongani Tuhan hamuna nang hita saluhutna tu angka tingki-tingki ari na mangihut on, dipasupasu Tuhan hita, dilean angka siganjang ni umur dohot angka sitonop pinompar tu joloan ni ari on. Jadi holan i do na boi sipasahatonnami, tongtong ma didongani Tuhan hita. Lumobi marsogot, dipatiur Tuhan ma sude ulaonta, mulai sian na mamungka sahat tu na mapasidung on, tongtong ma Tuhan di tonga-tonganta mandongani hita, dipadao angka parmaraan dohot angka tahi-tahi ni parjahat. Alani sidohononnami tu hamuna, tongtong ma di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhan ma hita saluhutna di tingki-tingki angka ari na naeng ro. Songon i pe na boi amang inang hupasahat hami, mewakili sian PKK dohot angka lansia hami dison, tongtong ma Tuhan ma na mandongani hita. Alani hatangki ditambai dongan ma. Mauliate. Parpudi tu kakak on nangkin muse. Sonari alai do sebagai tugasnami, rap hami dohot ito na rap BPD hami di Desa Puhak Tonga on. Jadi dohonon otik nai nama, ma godang be pasahathon angka hata na uli, hata apul-apul, dohot angka hata penghiburan tu hamu saluhutna keluarga. Mulai dungkon marujung kakak on. Tarida ma angkang on na burju. Mulai monding, godang na marholong ni roha. Sai hubereng huite he. Godang ma na marholong ni roha tu angkang on. Jadi anggiat ma, tiru hamu ma jejak ni angkang on, na niulana uju di ngoluna, ala ulaon na denggan do diula, sahat ma i tu hamu saluhutna pinomparna, mangkorhon na uli, mangkorhon las ni roha tu saluhutna pinompar ni angkang on. Jadi songon hata terakhir angkang, selamat jalan ma di ho, tiur ma marsogot ari sidalananta, laho pasahathon ho tu inganan na parpudi, dilehon Tuhan ma sada ni roha dohot dame na sumurung tu hamuna saluhutna keluarga. Sian donganmu ito hami BPD, molo pe tung au naeng utusan, angka halangan na uli ma angka di donganta, las ma rohamuna, unang marmenek ni rohamu. Molo pe holan hami sebagai utusan sian hita na sia halak anggota ni BPD. Jadi, hata parpudi, anggiat ma disahaphon Tuhan saluhutna hata ni angka raja, hata ni hulahula, hata ni angka na marholong ni roha tu hamuna. Debata ma na pasahathon i tu hamuna saluhutna. Boti ma, hatangki hata tambahan. Hami lae sian donganmu perangkat desa dison do hami. Jadi perlu dohononmu, tekoronmu do anggotamu. Sude BPD tekor. Harana hubaen do di grupta ingkon diparmunding inang tulang on, ingkon ro sude BPD. Hape holan itongku boru Purba do na ro. Jala hita pe na di pemerintahan desa, kehilangan do hita di nantulang on dipaninggalhon. Molo dari segi umur, ndang porlu hamu tangis. Ndang porlu mardok ni roha. Sudah umur 86 tahun. Nga dilean Tuhanta ganjang na umur di nantulang on, dohot di hamu saluhutna pomparanna. Dilean do hamu sude, molo sian pengamatanku, dilean do di hamu boi sude tiur dohot denggan. Alani do ndang godang sidohononna. Di na marsogot pe hamu, na pasidung ariari nantulang on hita. Ni on ma natuatuanta on. Parjolo sahali dilehon Tuhan di hamu hahipason. Dilehon tiur ni pingkiran. Jala tu tiurna marsogot ulaonta on. I do sipasahatonnami tu hamu saluhutna. Kebetulan hona ma laengku Ompung Imika na boi nuaeng mangaradoti dohot mangalean sude angka na uli tu na denggan tu marsogot. Molo bapak ni si Ores nga parjolo. Mauliate ma. Alani i do sidohononnami sian hami pemerintah setempat, lansia. Di pudian ni nantulang on. Dilehon di hamu parjolo hahipason, ganjang ni umur, tiur ni pansarian. Hamu da boi bereng hamu nantulang on nuaeng nantulang on. Diparuparupa hamu dope sahat tu marumur 86 taon. Molo hamatean godang do, adong na tsunami, adong na dia. Alai anggon nuaeng marlas ni roha dope hamu. Dibereng hamu dope sampe 86 taon nantulang on. Sude hamu pomparanna boi dope diparuparupa. Alai i do dalan hangoluan tu banua ginjang, hamatean do dalan tu banua ginjang. Ibana didokkon na di surat ni Tuhan i, pasahat ma sudena na hinolsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Jadi ndang godang be sidohononku, di marsogot pe dipatiur ma ulaonta, dipatiur sude angka tondongta di sude angka na mangkaholongi hamu. I do terutama dohononku tu hamu saluhutna pomparan ni nantulang on. Tarlobi tu ho laengku Ompung Imika. Hita huang na kompak na selama on. Nga tolu periode ahu amang kepala desa dohot sude angka donganta on. Totop do sai didongani lae iba. Tetap tinalepon ro ito, ro ito. Pintor i do iba na sai las rohangku tu Ompung Imika boru. Alani pasahat hamu ma saluhutna tu ulaonta marsogot dipatiur. Jala parjolo dilehon di hamu hahipason. Dilehon di hamu tiur ni pingkiran, sude na malaksanahon sude kegiatan tu parmonding ni nantulang on. Anggiat ma nantulang on dijalo Tuhanta di lambungna, di inganan na pinaradena di paradiso. Jadi ndang godang be sidohononnami, tapuji ma Tuhanta, ibana hudokkon hami, songon hata ni natuatua, ganjang ninna tiang ni ruma, umganjangan do tiang ni sopo. Nunga gabe on nantulang on, di hamu sude pomparanna, sai umganjang ma umurmu, sude pomparanna, angka na umposo. Ima tutu. Asa emas matua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu pomparanna diparorot. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean Tigaras, nunga pasahat hami hata sisaotik i. Sahat ma hita saluhutna gabean jala horas-horas. Ima tutu. Alani parmusik nami, Sianjur do mula-mula inna, Sianjur mula tompang. Baen hamu ma di hami gondang mula-mula, las padomu hamu ma tu gondang somba-somba. Asa liat panggabean, liat parhorasan, diganti ni andung nami, asa huhondasi hami natuatua on, baen hamu ma di hami gondang liat-liat i. BPD, PKK, lansia. Mauliate ma dipasahat rohanami di partingkian on tu adopanmuna amang inang, di na ro hamu manggohi gokhon dohot joujounami. Dipasahat hamu angka hata na uli, hata na denggan tu hami bona ni hasuhuton, tarlumobi ma tu saluhutna pomparan ni dainang naung saur matua on. Disahaphon Debata ma i anggiat mangkirap sian na dao, manjou sian jonok, pansamotan ro di saluhutna pomparan ni dainang naung saur matua on. Di bagasan tingki on, atik tung amang inang, ndang sahat dope gokhonnami tu hamuna ganup marsadasada na adong di pemerintahan Desa Pohan Tonga on dohot perangkatna. On ma gokhon na gok tu hamuna amang inang. Molo tung songon i pe na boi gokhonnami di bagasan tingki on, las ma roha ni badan dohot tondimuna. Alani i amang inang, naeng ro ma hami mandapothon hamu tu ingananmuna. Molo tung holan tangan marsomba pe amang inang, na boi di haroronnami mangadophon hamuna. Tongtong ma dohononnami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Didok natuatua, ndang suda pudung yang so jadi palia, ndang suda uhum sibahenon na so sadia. Alani i di hamuna parmusiknami, naeng ro ma hami mandapothon na huhaholongi hami di bagasan tingki on, baen damang ma gondang na hombar tusi. Las ma rohamuna amang inang. Asa dohononnami ma songon nidok natuatua. Bagot na marhalto ma i di agatan dung marmeang. Horas ma hamuna na manjalo, tu gabena ma hami na mangalean. Mauliate ma di hamu saluhutna. Alani pandenami, godang do dilean hasuhuton nami. Tabagi dua amang on. Mauliate ma, tapuji ma Tuhanta, sai jur ma ulaonta tu marsogot. Amin. Nunga dilean hamu di hami masituak na tonggi. Asi ma roha ni Tuhan. Marsingkat ma tamba ni on di hamu, sinur ma na pinahan. Gabe na niulamuna tu joloan ni ari on. Sude hamu dongan tubu, dohot sude pomparan ni tulang dohot nantulang na hinan. Ima tutu. Alani i ndang godang be sidohononnami, dilehon Tuhanta ma tiur di pingkiran dohot tiur di ulaonta tu marsogot, dipasupasu Tuhanta ma sude ulaonta i. Ima tutu. Alani i pandenami, di tao inna mual tio, binahen tu panuhatan. Bahen hamu ma di hami gondang sitiotio, las padomu hamu ma tu gondang hasahatan. Sian panggomgomi na adong di desa Pohan Tonga on. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna saluhutna. Ala rade do rohamuna di joujounami, i ma di na manortori, di na mangondasi natuatuanami on. Asa nuaeng pe sian hami bona ni hasuhuton, mangampu na uli, mangampu na denggan, naung pinasahatmuna, saluhutna ma hamuna mangkaholongi hami, apala di ulaonta panortoron na mangondasi natuatua on di bagasan ni saborngin on. Asa nuaeng pe dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua: Asa ampu ma i di ampuannami, jujung di simanjujungnami, tuat di abaranami, hata panggabean parhorasan naung pinasahatmuna saluhutna na mangkaholongi hami, tu hami bona ni hasuhuton, apala lumobi ma tu pomparan ni dainang naung jumolo marujung ngolu on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Naung 17 ma inna jumadi 18. Hata panggabean parhorasan naung pinasahatmuna saluhutna tu hami, tangkas ma i antong ampuonnami martonga ni jabu. Asa horas ma hami bona ni hasuhuton, horas ma nang hamu saluhutna na huontang hami. Botima. Ima tutu. Nuaeng pe di hamuna amang parmusiknami, asa huujungi hami panortoron di bagasan borngin on. Didok natuatua: Tinahu mual tio, binahen tu panuhatan. Bahen ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Nuaeng pomparan ni hadolimuna i ma Ompu Barsong, di na manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma di ulaonta di bagasan sadari on. Asa manungkun ma hami tu hamuna bona ni hasuhuton, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma raja ni anggi dolinami marboaboa. Gabe ma jala horas di hita na mardongan tubu, di hita na marhaha maranggi. Toho do tutu haha doli, i do na tahalashon, i do na tahaulihon na pinungka ni ompunta angka na parjolo i. Molo di anggi doli ma tutu ulaon, haha doli ma na gabe panambori, panuturi di ulaon i, asa uli dohot denggan. Haha doli, taringot di sungkunmuna i, di ari naung salpu, di naung tangkas taboto, di naung matua dolok do i ma inongta sian tongatonga ni bagas on. Nunga tangkas dialap Tuhanta natuatuanta i. Marhite sian i ma, i do apala na hupabotohon hami tu hamuna haha doli, asa tangkas hamu mangula angka ulaon i, uli dohot denggan na laho paturiturionmuna. I ma sialana haha doli, i ma dohot. Mauliate ma di hamuna anggi dolinami pomparan ni natuatua i, Ompu Paturubung. Di sitangkas na uli, sitangkas na denggan naung pinabotohonmuna tu hami raja panambolimuna. I ma hape naung matua dolok do inang natuatua i, Ompu Hokres boru, di tingki naung salpu. Di bagasan tingki on ma dibuhul hamuna na laho pasae ariarina. Alani i nuaeng di hami raja panambolimuna, rade do hami di hamuna anggi dolinami, songon nidok ni natuatua, tinallik hulinghuling laos tarida holiholi. Molo marulaon ma antong anggi doli, haha doli ma antong na gabe raja panamboli. Alani i di hamuna anggi dolinami, pomparan ni raja i Paturubung, rade ma hami mangoloi na pinasahatmuna tu hami. Mauliate. Gabe ma jala horas haha doli. Partorasna hita tutu angka na marhahamaranggi. Asa anggiat jumpang di hita songon nidok ni umpama ni natuatua. Parpudi sibaganding ma na di atasna pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, hita ma tongtong masipairingiringan. Apala di ari na uli di bulan na denggan on, hita marhehon di parnangkok ni mata ni ari on di bagasan ni manogot on. Laho do di hami tangkas ma hami marboaboa. Na pajumoto ma tutu ariari ni natuatuanta on, i ma di bagasan ari sadari on. Rajanami hahadoli, songon i ma nang di parhundul. Hupadiri hami do na laho dalanta parbuahon tu raja ni dongan tubu, raja ni luat, parharajaon na adong di patongatonga on. Apala lumobi ma tu hulahulanta, i ma di ulaonta sadari on, i ma di horbo turpuk na huparade hami, dipatupa hami na laho sihobasanmuna di bagasan ni sadari on. Hahadoli, dison do aek huparade hami, denggan na hot di hundulanna, asa hot ma na uli na denggan di hita na marhahamaranggi. Pahon ni ompunta martua Debata, na laho sialathononta tu angka ari na naeng ro. Dison ma muse dohot parbue pir, boras rigurrigur. Anggiat ma tutu pir tondinta hita na marhahamaranggi. Apala lumobi ma pomparan ni natuatua on di bona ni hasuhuton. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua. Bintang ma inna riris, ombun na sumorop. Anak di hita saluhutna riris, borunta pe angka na mangihut ma dohot torop. Dison ma aek dohot ringgit sitio soara. Asi ma roha ni ompunta martua Debata. Molo pe songon on hahadoli na tapatupa hami, na laho palas rohamuna di bagasan sadari on, di na laho manghobasi ulaonta i ma di partuaon ni natuatuanta inanta na tahaholongi on. Las ma rohamu, molo manarita pe badanmu, sai unang ma dohot angka tondimuna manarita. Dison nuaeng na parhatian. Ma tutu, tiar ulaonta sian na mamungka sian manogot on, sahat tu na manimpuli, taruhononta natuatuanta on tu bona pasogit, i ma tu tano paradianan parsatongkinanna. Dison nuaeng bulung na lambok. Anggiat ma hahadoli, marhite tangiangmuna tangiangta tu ompunta martua Debata, asa anggiat ma tutu lambok ari na laho siulahononta di bagasan sadari on. Jala lambok ma angka hata ni raja, hata ni saluhutna mangkaholongi hita, lumobi ma hulahulanta, laho pasahathon pasu badia pasu horas tu hita, lumobi ma nang tu angka bona ni hasuhuton, pomparan ni natuatua on. Ia dison nuaeng piso halasan. Las ma rohamu mamangke piso halasan on, di na laho manghobasi tu ulaonta sadari on. Asa nuaeng pe hahadoli, horas ma hamu hahadolinami, horas ma hami nang hasuhuton. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa tubu ma inna sanduduk di bona ni simarholiholi. Asa horas jala gabe ma hami bona ni hasuhuton, suang songon i ma nang hamuna panamboli. Asa nuaeng pe hahadoli, hupasahat hami ma na laho hobasmuna, na laho manghobasi ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma di hamuna anggi dolinami, songon bona hasuhuton di ulaonta di bagasan tingki on. Dison nunga dipasahat hamuna na hombar tu ulaonta di bagasan tingki on, i ma pinggan na hot di hundulanna. Hot ma antong panggabean parhorasan di hamuna bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hami raja panamboli dohot lapatan. Dipasahat hamu muse boras pir. Dohonon ma songon nidok natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna bona ni hasuhuton, lujuluju nang panamotan. Dipasahat hamu muse dison piso halasan na laho manambol sipatupaonta di bagasan tingki on. Las ma tutu rohanta. Dilehon Debata ma hahipason di hita saluhutna, nang tarlumobi di hamuna bona ni hasuhuton. Suang songon i ma nang di hami raja panamboli nang lapatan, hipas ma hami na laho paturehon hasea naung pinasahatmuna na laho sihobasannami. Dohononnami ma songon nidok natuatua, songgop ma siburuk, songgop tu peapea. Horas ma hami suhut, suang songon i hami na 121. Donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Raphon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Raphon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami tu Ho di bagasan tingki on. Dison Ho hami naeng na tumpu do hami pomparan ni ompunami manang pomparan ni inongnami on. Alani i tu Ho do hami mangalualu di sude sipingkirannami, di sude sidalanannami dohot silaksanahononnami. Alani i Tuhan, tuk do gogom mangalehon saluhutna angka na ringkot i dope di hami. Di angka na ronsok di pamatangnami dohot di sipingkirannami, Ho ma tongtong na paturehon saluhutna na ringkot i di hami. Di bagasan tingki on Tuhan Debata Amanami, i ma na marujung ngolu sada inanami sian keluarga i. Alani i pasahatonnami ma tong tu Ho, asa gabe ainomu ma na tua siamunmu, na gabe naposom ma inongnami on di inganan na pinarademi. Alani i Tuhan, na marsada roha do hami laho mandokkon hata parsirangan i tu inongnami on. Nian anggo ala pardagingon i mansadungun do rohanami. Alai Tuhan Debata Amanami, di bagasan tingki on na marlas ni roha do hami. Ai sanga inongnami on, sanga inongnami on sampe marumur 86 taon. Balga do rohanami ale Tuhan di pasupasumi, di naung dijalo inanami on pasupasumi sahat tu pomparanna. Songon i ma nang hami saluhutna di angka na maralaman pe annon inongnami on, di hami saluhutna keluarga ni pomparan ni inangnami on. Tongtong ma lean di hami hahipason, lean tiur ni roha di angka na mamingkiri angka na hombar dope tu ulaon i, asa tong marlas ni roha sude nasa na hundang hami. Alani i Tuhan Debata Amanami, tung adong dope na so sahat dope tu inganan on, adong dope na so haru gabe nang pomparan ni natuatua on, adong dope na so haru sohot. Alani i paboaonnami ma tong tu Ho Tuhan, asa Ho tongtong na mangalehon hagabeon di angka na so hagabe dope, mangalean rongkap di angka na so marrongkap dope. Songon i nang di hami, asa pasupasuonmu hami saluhutna siganjang umur, apala lumobi ma pomparan ni inongnami on. Di saluhutna i Tuhan Debata Amanami, pardosa do hami. Alani i jumolo ma sesanmu i tongtong mudar sian mudarnami, dosanami, asa tarjalo hami pasupasu na naeng dohononmu pe tu hami. Asi ma roham di hami saluhutna. Martangiang hami tu Ho marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen.